සසරෙන් එතර වෙනවා. එතකොට ආරක්ෂා සහිතයි ඔක්කොම. Congratulations. Today we came to STD clinic for our first day of the short appointments. So in this clinic for 1 week we are going to learn about various sexual transmitted diseases. So STD means sexual transmitted diseases. Like karanna, share karanna, comment karanna. Harisha ko lassana ewa karanna. It is not interesting enough. We are going to give some knowledge to you about sexually transmitted diseases. Thank you. Sexually transmitted diseases කියනකොට ඒක ලංකාවේ ගොඩක්ම කොන්වෙච්ච පැත්තක් විදිහට තමයි සලකන්නේ. ඒනට ඒක හිම වෙන්න ඕනි නෑ. ගොඩක් ට්‍රීට්මන්ට් ඔප්ෂන්ස්, කන්ට්‍රෝල් මෙෂර්ස් එහෙම තියෙනවා. ඒක ගැන මිනිස්සු දැනුවත් වෙන්න ඕන. ඒ නිසා අපි මේ ඉගෙන ගන්නෙත් ඒක නිසා ඔයාලට ඉස්සරහට යනකොට මේකේ කොහොමද මේ වගේ STD එකක් වඩ තියෙනවද කියලා සැක කරන්නේ මොනවද ලක්ෂණ එතකොට ඔයාලා කොහොමද යොමු වෙන්න ඕනේ ඒව ගැන ඔයාලට අදහසක් ලැබෙයි ඔයාලට STD එකක් හැදුනොත් බය වෙන දෙයක් නැහැ මේ ඔයාලා මේ වෛද්‍යවරයෙක්ට යොමු වෙන විදිහ ඒ ඔක්කොම අපි කියලා දෙනවා ඒ වගේම තමයි දැනගන්න ඕන දෙයක් තියෙනවා මේ වගේ STD ක්ලිනික්ස් වලදී ඔයාලගේ රහස්‍ය භාවය හොඳටම සුරක්ෂිත කරන විදිහට තමයි තියෙන්නේ. ඔයාලගේ විස්තර කොහෙවත් යන්න දෙන්නේ නැහැ. හරිම කන්ෆිඩෙන්ෂල් විදිහට ඔයාලගේ ප්‍රයිවසි එක මැක්සිමම් ආරක්ෂා වෙන විදිහට මේකේ ප්‍රොසීජර්ස් ටික කරලා ඔයාලට ඒ තත්ත්වය තුරන් කරන්න හැරි පාලනය කරන්න හැරි පුළුවන්කමක් තියෙනවා. ඔයාලයි නීතිය. ඔව්. ආස්පත් කළා. නිකන් මේ කෝපියෙන් ඉවත් වෙනවා. හරි අද අපි මේ ලිංගික රෝගාශ්‍රිත සාහිත්‍ය තුන්වෙනි දවසේ විදිහට තමයි අපි ඇවිල්ලා ඉන්නේ. මේ කොහොමද මේ ලිංගාශ්‍රිත රෝග සම්ප්‍රේෂණය වෙන්නේ කියන එක. ඉතින් අර වචනේ ඔයාලට තේරෙනවා වගේම ලිංගාශ්‍රිත රෝග සම්ප්‍රේෂණය වෙන්නේ ලිංගික සම්බන්ධතා මගින් තමයි ප්‍රධාන විදිහට. ඉතින් අපි කියනවා මල්ටිපල් සෙක්ෂුවල් පාර්ට්නර්ස්. ඒ කියන්නේ ලිංගික සම්බන්ධතා කීපයක් තියෙනවා නම් කෙනෙකුට ඒක නැත්නම් අනාරක්ෂිත ලිංගික සම්බන්ධතා පවත්වා ගන්නවා නම් මේ වගේ රෝග සම්ප්‍රේෂණය වෙන්න තියෙන හැකියාව ගොඩක් වැඩි. ඒත් එක්කම අපි කියනවා වෘත්තීය වශයෙන් ලිංගික සේවනයේ දෙනවා නැත්නම් සෙක්ෂුවල් වර්කර්ස් කියන එක. ඒ අය අතරත් මේ රෝග සම්ප්‍රේෂණය වීම වැඩි. ඒත් එක්කම අර ලිංගික සම්බන්ධතාවලින් පොඩ්ඩක් එහාට ගියොත් අපිට බලන්න පුළුවන් අපි කියනවා ශිලාවලට විවිධ මත්ද්‍රව්‍ය එන්නත් කරගන්නවා IV drug usage කියන එක. ඒකෙන් ඊට පස්සේ අනාරක්ෂිත විදිහට කැටු ගැසීම මේ වගේ දේවල් මගිනුත් අපි ඉදිරියට යම් කිසි කන්ටැක්ට් එකක් තියෙනවා නම් ඒ බැක්ටීරියා හෝ වෛරස් එකකට එතකොට ඒ අවස්ථාවේදී ලිංගික රෝග සම්ප්‍රේෂණය වෙන්න පුළුවන්. මේක එක්ක මීටත් වඩා වෙනස් විදිහක් තියෙනවා. උදාහරණයක් විදිහට ලිංගික සම්ප්‍රේෂණ රෝගයක් තියෙන අම්මා කෙනෙක්ගේ දරුවෙක්ට සම්ප්‍රේෂණය වෙන්න හැකියාවක් තියෙනවා. ඉතින් මේකට vertical transmission කියනවා. මේ ප්‍රධාන වශයෙන්ම ඔබ සැලකිලිමත් වෙන්න ඕනේ අනාරක්ෂිත ලිංගික සම්බන්ධතා මගින් ආරක්ෂා වෙන්න. මොකද ඒක තමයි ලිංගික සම්ප්‍රේෂණ රෝග ව්‍යාප්තිය බලපන්න තියෙන ප්‍රධාන progress වෙලා ඒ තත්ත්වයකට තමයි අපි කියන්නේ acquired immunodeficiency syndrome කියලා. ඒ කියන්නේ AIDS.
බලමු මේ HIV කොහොමද බෝ වෙන්න පුළුවන් සහ කොහොමද බෝ වෙන්න බැරි කියලා. මොකද සමාජයේ නෝම්ස් තියෙනවා එහෙම දෙන්නේ එක සාමාන්‍ය යාළුවෝ දර්ශක කරනවා HIV බෝ වෙන්න පුළුවන් කියලා. අපි බලමු ඒක ඇත්තද බොරුද කියලා. මට කියන්න බෝ වෙන්න පුළුවන් විදි සහ බැරි විදි. HIV ආසාදනය ප්‍රධාන වශයෙන්ම හැදෙන්නේ ආසාදිත පුද්ගලයෙක් එක්ක අනාරක්ෂිත ලිංගික සම්බන්ධතාවයක් පැවැත්වුවම. ඒ වගේම ආසාදිත ගර්භණී මවකකින් එයා ප්‍රෙග්නන්ට් කාලේදී එහෙම නැත්නම් බබා ලැබෙනකොට හරි නැත්නම් බබා ලැබිලා කිරි දෙනකොට හරි එහෙමත් වෙන්න පුළුවන්. ඒ නැත්නම් රුධිර සම්බන්ධව පාර විදිහට කරනකොට හැදෙන chance එකක් තියෙනවා. ඒ වගේම තමයි අපි කියන needles syringes හරහා ඒ වගේම IV drug abusers වලින් මේක ආසාදනය වෙන්න පුළුවන්. HIV ආසාදනය වෙන්න බැරි අවස්ථා ගැන කතා කරන එක වැදගත්. මොකද ගොඩක් කට්ටිය මිනිස්සුන්ව කොන් කරන්නේ මේක නිසාමයි. ආසාදනය වෙන්න බෑ මේ ආසාදනය වෙන්නේ නැහැ. එහෙම ආසාදිත පුද්ගලයෙක් එකට කැම කෑව කියලා එක ගෙදරක සාමාන්‍ය විදිහට හිටියා කියලා අතල්ලලා සෙල්ලම් කරා කියලා එහෙම මේ බෝ වෙන්නේ නැහැ. දැන් අපි කියනවා HIV හැදුනොත් අනිවාර්යෙන් කෙනෙක් මරණයට පත් වෙනවා. එහෙම කතාවක් සමාජයේ තියෙන එක ඇත්තද බොරුද? එහෙම කියන්න බෑ අපිට. මොකද HIV ආසාදනය වුණාම අපි ඒක early detect කරනවා. කලින්ම ඒක අඳුරගත්තොත් එහෙම අපිට ඒකට බෙහෙත් දීලා suppress කරන්න පුළුවන්. මොකද ඒක අපිට AIDS තත්ත්වයට progression එක delay කරන්න පුළුවන්. එතකොට එහෙම වුණාම ඒ එක එක්කෙනාගේ ඇඟේ තියෙන අපි කියනවා CD4 cell count කියලා. ඒක අණුව එහෙම නැත්නම් viral load එක අණුව එයා AIDS තත්ත්වයට progress වෙන කාල සීමාව වෙනස් වෙනවා. මේක මේ අපි anti retroviral therapy එකකින් suppress කරලා continuously treat කරන්න පුළුවන් condition එකක්. දැන් අපි කතා කරමු HIV වල හැදෙන කෙනෙක්ට කොහොමද ට්‍රීට් කරන්නේ. මට කියන්නකෝ HIV හැදෙන කෙනෙක්ට ප්‍රයිවට් සෙක්ටර් එකෙන් ට්‍රීට් කරනවද? එයා දීර්ඝ කාලීනව බෙහෙත් බොනවා. නැත්නම් කොච්චර කාලයකට බෙහෙත් බොනවා? මුලින්ම අපි HIV රෝගය හඳුනාගත්තාම අපි HIV වලට මොකක් හරි සැකයක් මතුනහම අපි ආව STD ක්ලිනික් එකට යොමු කරනවා. ඊට පස්සේ එතනින් අපි රුධිර සම්පර්කයෙන් පරීක්ෂා කරලා ඒ රෝගය තහවුරු කරන ක්‍රමවේදයක් තියෙනවා. එතකොට අපි ඒ රෝගය තහවුරු කරාට පස්සේ මේ අපේ හොස්පිටල් වලින් තමයි මේ එයාට මේ ඇන්ටි රෙට්‍රෝවයිරල් තෙරපි කියලා තෙරපි එකක් පටන්ගෙන කන්ටිනියස්ලි කරගෙන යන්නේ. එතකොට මේ තෙරපි එක හරි වෙලාවට හැමදාම කියන්නේ ලයිෆ් ලොන්ග් හරියටම කරගෙන යන්න ඕනේ. එතකොට තමයි අපිට වයිරල් ලෝඩ් එක සප්‍රෙස් කරලා තියාගන්න පුළුවන්. AIDS වලට ප්‍රොග්‍රෙස් වෙන්න නොදී. බලමු ඇයි අපි ලිංගාශ්‍රිත සම්ප්‍රේෂණයේ රෝග පිළිබඳව සැලකිලිමත් වන්නට ඕනේ කියලා. අංග එක තමයි මේ රෝග වර්ග දෙකක් තියෙනවා. පළවෙනියටම බැක්ටීරියා මගින් සම්ප්‍රේෂණය වන රෝග සහ වෛරස් මගින් සම්ප්‍රේෂණය වන රෝග. මේ රෝග වර්ග දෙකෙන්ම දරුණු සංකූලතා ඇති වෙන්න පුළුවන්. ඔබ මුල් අවස්ථාවේ රෝගය හඳුනා නොගත්තොත්. ඔබ බැක්ටීරියා රෝගයක් මුල් අවස්ථාවේ හඳුනාගත්තොත් නිසි වෛද්‍ය ප්‍රතිකාර වලට යොමු වෙමින් ඔබට එය නිට්ටාවට සුව කරගන්න පුළුවන්. ඒ වෛරස් රෝගයක් නම් ඔබට පුළුවන් ජීවිත කාලය පුරාම එය පාලනය කර තබා ගන්න අර සංකූලතා ඇති නොවන විදියට. ඊළඟ දේ තමයි ඔබ මෙය මුල් කාලේ අඳුනා නොගත්තොත් ඔබට අනාරක්ෂිත ලිංගික සම්බන්ධතා තිබෙනවා නම් ඒ විශාල වශයෙන් පැතිරී තියෙන්න පුළුවන් ඔබ මගින් අනුකූලකලෙන්. ඔබ ආරක්ෂිත ලිංගික සම්බන්ධතාවයක් පවත්වා ගත්තත් ඔබ තුළින් ඔබේ ලිංගික සහකරුවට හොසාකාරයට මේ පැතිරලා තියෙන්න පුළුවන්. එක තුන තමයි මේ ඇතිවිය හැකි සංකූලතාව. විශේෂයෙන් උදාහරණයක් විදිහට සිෆිලිස් රෝගය ගත්තොත් මුල් අවස්ථාවේ මේ අඳුනාගත්තොත් ඔබට සංකූලතාවයෙන් තොරව මේ රෝගය ඊටවට සුව කරගන්න පුළුවන්. නමුත් තුන්වන වටේ සිෆිලිස් එන්න නැත්නම් ටර්ෂරි සිෆිලිස් එන්න නැත්නම් නියුරෝ සිෆිලිස් ගන්නට આવොත් ඔබට ඇත්ත වශයෙන්ම කිව්වොත් මරණය පවත්වන්නට පුළුවන් ඔබ නිසි ප්‍රතිකාරයකට මුලින් යොමු නැත්නම්. ඒ නිසා තමයි අපි අනිවාර්යයෙන්ම මේ ලිංගික සම්ප්‍රේෂණ රෝග පිළිබඳ වඩා සැලකිල්ලකින් කටයුතු කළ යුතු වන්නේ. අද කුමාරයෙකුට
ඔය බිත්තිවල තියෙන So what I want to share with you is the proper meaning of the words sexual orientation, gender orientation and biological sex. These three words are most often misused in the society rather as something to disdain a person or to embarrass a person, and that's not ethical. So I think people, especially teenagers, should know the proper meaning of these words before anything, right? So what is sexual orientation and what's gender orientation? What's biological sex? Okay, so biological sex is how you are born. Some people are born with two XX chromosomes, while some people are born with a single X chromosome and a Y chromosome. So depending on what genetic composition you have, your biological sex varies. I asked my friends to define what biological sex is, and how they define, most of them, how they define is that biological sex is according to the presence of female or male genital organs. But that's not very correct, because sometimes people can be born without genital organs. And you might be thinking of anomalies like having a single X chromosome or having three X chromosomes, like that. So they are things that deviate from the normal pattern. And so normal people have either XX or XY, which makes them a biological male or a biological female. So then what's sexual orientation? Sexual orientation is to whom you attract to. You can be heterosexual, that means you might be attracted to the people in the opposite sex. You can be homosexual, which means you are attracted to the people in your own sex. You can be bisexual, which means you are attracted to both sexes, or asexual, that means you aren't attracted to any kind of sex. So 2 words completed, and the third word is what is gender orientation. Gender orientation is the internal sense of you being a male, female, both, or you being like none. And all of this is okay. Most of these things depend on a lot of factors like our hormones, how we are brought up during our childhood, the environmental factors and so on, and research suggests that there are many other factors that decide who you are and what your identity carries. And most importantly, it's important to understand that regardless of what your gender orientation or sexual orientation is, that doesn't affect you being a good human with a good personality. And I just wanted to clarify the terms here in this video. And if you have any questions, please let me know in the comments below, so we can kind of discuss this book the next day, because our group found it really interesting. අධිකරණයට අපහාස කරන්න එපා. හරි අද මොකද මතකනේ අද හරි අපි අද තුන්වෙනි දවසේ ලිංගික ආශ්‍රිත සම්ප්‍රේෂණ වෙන රෝග සායන තුන්වෙනි දවසේ. Okay, so the next question I got was whether we can get HIV from a needle prick injury. So the short and sweet answer would be not essentially, but there is a slight possibility of you contracting HIV from a needle prick. Like elaborating on this more, so when you're small, you might have heard stories of people who have gotten HIV from needle pricks, and you might have been advised to wear slippers when you're going to the beach, etc. So the reality is that's less than 1% probability of you getting the virus just from one prick injury, but there are much more things you should be worried of, like getting hepatitis B from a needle prick injury. So what you can do is you can get prophylaxis for these possible diseases from the healthcare setting. For example, there's a prophylaxis for hepatitis B. If you are wondering what prophylaxis is, it's making your body prepared to fight the infection in case you get it. So if you're working in the health sector, if you're a nurse, midwife, medical student or doctor, you might have definitely had the Hep B injection. So even if you're not in the health sector, if you still have the occupational hazard of getting this HIV or hepatitis B from a needle prick injury, you can still get the prophylaxis vaccinations from the government hospital, nearest government hospital. So make sure you get it. And of course, there are many other ways of transmitting Hep B, HIV and STDs other than needle pricks, which we will be talking in this video. We have talked in this video according to the way I edit. So I think I answered that question. එතකොට අපි මේ වෙද්දී
එක ලිංගික ආශ්‍රිත රෝග කිහිපයක් ගැන ඉගෙන ගත්තා. අපි ඔයගොල්ලන්ට ඒක විස්තර කිව්වා. Okay, so now let's talk about when to suspect an STD, how to suspect it, and what to do after you have the suspicion of an STD. So the main symptoms or the signs of an STD is having an abnormal discharge in your genital areas, having a severe or an abnormal lower abdominal pain, having abnormal warts, kind of papules or eruptions in your genital areas, etc. So you might have seen this in videos. So what I'm mainly focusing on is that what you should do if you have these symptoms. So you don't need to be insecure or you don't need to be shy. You can just go to the closest government hospital, to the outpatient department, and you will be directed to an STD clinic very confidentially. And in this STD clinic, there are doctors and there's a consultant who will take your medical history and extensive medical history and treat you to the maximum possible. So the best thing you can do is to consult a doctor like that. But in Sri Lanka, the social stigma is made such as to hide the disease or hide your symptoms so that no one notices, but that's very incorrect because there are a lot of facilities in this clinic and in the outpatient department which can make you feel better once again, which can make you better. So use that opportunity and don't be afraid to come to the clinic, and don't think that your privacy will be violated because as doctors they have the duty to ensure that your confidentiality is protected to the maximum. So even us as medical students, after we visited the STD clinic, we saw to how much of an extent this confidentiality factor is protected, and that is to be really appreciated. So don't worry, you have help around you, so don't be afraid. You can go to the clinic anytime you want. Great part.